Кебеилухун тыйне хилеген үрәх тәрилтәләре нәһиленеләх буннары топсарын оңорусылыгар кыттыһаллар. Тыя ортос колатыгар капитальны өрүмөнү тыллан үрәх үлө слобета билле тубуста. Бутугунан сихили биги улустагы устар бөлөкпүт сюжетыгар көрүн. Жалханнах тоун сылларга өркемге токту-токту хаачыстыбата соқтук тутулан тыя тускулада үлә кириягаттан тымнытынан батарбатага. Эки тынчагы сылга улхан капитальны өрмөнү барбыта да тухалаватага. Былырын верах министры улус бахалгын олгениттен ел дархан сырыларын түмүгер оскулага капитальны өрмөнү ытарга ден зыл сорук турбута. Сага норманан сылас туалет үлә кирияры турар. Барыта үсмөлүн 300 тынча сумалах үлә барда. Попечителлер Якутск энергосыга энерго терелтелер. Оскула избаранын тупсарыйга отын сыңар үбінен көмілістілер. Білген әте тренердер даңын, олар даңын әтелерінен спортзал ғылайды. Онтон бұл отопление бұтын ұттып қалан тұнай даңы көріне еқпет. Ото туалет үліға кейдеті ден бар бұтығар ұлған абырал болу өтті. Бұл білген үбін ағын әбей көрдірер өбіт үліліға ғыджа бұт. Бұл ұсқолаға маңнай класқа қаңыдарды әлбәқ 10 соға керді. Ұсқола сылыен фугус ерді білінен саңа тайбірінлерін қатшылын қырычанар күн айы өрі көті өріне білей ңеріне кәлелілер. Бұлырын қолы бір үс ұрағыны бітер бүппет выпустабытын. Оны бұл бұл 10 соға керін өрі бүт әлбәқ. Төріппіттереме құрудың көмеліхілдер, көме аңыраллар. Оны табу олар олыс, оңыз боланыр көхті-өхтір, интерейхір гейлер, ағалар, сұриялар. Онтын түнші 999 сыллаққа үліға кербіт кенчәрі оғысады салғағына түхен сыбаға баттан істенелері мосталары қамсабыд. Бұл түндіктерін аңдарын ұларытығы күрі үрімен үліте барбыд. Келер сылға оғысады капитальны үрімен тұрорсар. Туяр Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде, Кебәйі.